ta khai sinai. Basa to mamboliya, ang bo ba khatungo twi phainani musugo rang kwrwi. Mwnai Kisti Tripura ni mungno Tripura haste gwnangwino bebakno salbrum no muitu khlai laiwi tonglaimani, tai kwbangma lukurok khairogwi hamjagwi Kolkata hasteo sak ham nairinani bagwi rohormani yagulo bono kiphilwi tubui manliya mwnai. Bobo hai wngkha nwng kisa sawi khwnarikha. Jotono sakang chini Kubui Kok TV no hambai, joto chwng ano chubago yakhe Kolkata haste holnairok jotono hambai, chini Sir Poldong sono bo hambai ma rwgo, khe chini da Pohor songrok no hwnkhe jara Kolkata chwngno naikolwi kwthwi twthwi joto jai khe holnairok no bo jotono hambai, boi rina songrok no jotono hambai ma rwjago, ar ta khai sinai. Basa to mamboliya, ang bo ba khatungo twi phainani musugo rang kwrwi, hinkhe ba borok hai bwswk le chwngno chuba sinai. Onek chuba kha, chwng hai khe se rang manwi kwrwi joto. Chwng se Kisti se jotoni salai rang mano. Obo se salamoi twi phai manliya. Bo bini langma chokha, ngo 16 tarik, ngo 7:10 o thwiyo bo, ngo Mongolbar ni dino. Kisa mas, 2 mas ni swkang le kisa bwkha hamjak. Aphuru le nwng tamo hamnai da hinwi uansuk? Bwkhago pura hamnai hinwi chongjak. Nogo tilangnani bagwi. Hamnai khe abo talai nogo tilangmano 6ta chemo chwng complete khaino Tiparago aro 6ta laphainani hinwi chongmani. Khe ai khe se wngwi thangkha. Bo hotar se khime sitime wngwi thangkhai o doctor bo twi wngkheno thangkha phele 21 din tongkha bo doctor o. Koi mas rok tongwi kha mwnai norok? Chwng 7 mas rok kalaikha tongmani, je thamani. Norok to nok nukhung bebak kami amchaino yakarwino sakni sajla puilani thai kwtal bwthai bwsa ba chwla bwsa wanjwi kok bai tongo. Chwla bwsa hwnkha khe sat rajani don hinwi hinjakma haino. Aswk khaino norok bo lukurokni chubachuni bisingtwi norok bo Kolkata hasteo twlangwi sak hamri da tubui mano hinwi tonglaijak. Phiya ba tini kiphilwi twi manliya. Haste ni Tiprasa yaba kwbangma dophani lukurokno chubachu khlai rohorkha. Tini nini sajlano nok nukhungo kiphilwi tubui manjaliya. Mwnai nwng jara chubai rohornairokno tamo sana muchuk? Jotono khulumjago, hambai. Hwnkhe bok joto ano chubai hormani bai se ani bwsano Kolkata go tilangwi bo toi se phai manliya. Ma ta bwkha bai phung o kok, bwkha bai phung se o kok. Sibui to ma phai khe tak to ta khainani tong aro. Ma tong sinai no, hwnkhe jotono no khulumjago. Ano joto chubainai rok chini Sir Poldang sono bo biyar hambai. Khe chini da Pohor rok no, khe chini Kubui Kok TV no bo chwngno poila ni simi paithak jora khai chwngno tisa mani bagwi. Borok no jotono lukurok phunuk mani bai bono bo hambai. Hwnkhe jara chwngno media lakhon rwnai bono bo o hambai, bo lakhon rwi se khe aswk din tongo, kiu se lakhon rwnai kwrwi. Bo lakhon rwi se tabuk ang borok bai dunia bai sinijakha, nukjakha. Tini bo Munu bazaro nogo phaiphuk ang joto swngo, kokoi tongmanliya doi tongmanliya, oro bo ang baswk kabui ma phaikha. Joto nukhaisa ano sini mani bai swngwi tong kha, ta khaino to. Ani nok huk joto bolong bai paikha, yakarwi se ang to bwsano salamwi tokhai, waisa to ang nokno thik khai mani hinwi thangjamani hinkhe ta bwsabo turukha, nokbo ai khe wngkha. A ta khaino ani kam bo kwrwi, kar bo kwrwi, current bo kwrwi no ta andar ang phaijajakha, ani nokni biyal naidi bo mahai, ani bwsano bo mamliya, bwsa nok je phung thung bwsa mamukha, ar khe takha susto wngkha mani. Obo chongjak phele joto ano chuan rokno joto khulumjago ang. Tripura haste gwnangwino nini sajla Kistini bagwi belai kheno kha khamlaijak. Tabuk obo hai kheno nwng buma wngwi nini kha khammani dukhuno jotono sawi mano. Nini kha khamma hai kheno kwbangma lukurok kha khamlai tongo mwnai. Acha tabuk nini je sajla abo hai wngwi tabuk bono to nogo kiphilwi tong manliya. Bini kastorok, bini mang kwthwirok bo hai khe kabulai kheno. Chwng bini mang kwthwino kai 16 tarik go thwimkha, hwnkhe phurungni 7:10 o thwio, hwnkhe no 4 ghonta ni pore chwng romdi dorona, ngo 12ta 1ta butungo chwng kwthwi mankha, hwnkhe manmani pore khe chwng thangwino o jagani bumung khe Topsia, bono siboni jaga. Orono sorkar hoiteni Phele government hoiteni bagwi oro thangkha. Khe hakor bokno wanjwirokno hakor chogwi rogo, hwnkhe bopha tikhalai, garini tikhalaioi dasani masibo kuno kwrwi sago, je phaimani, je nakholi phaimani, obo tikaino bono masibogo toibo boyo hakoro. Chwng to social media ni bwkhaktwi khlai nugwi mankha nwng nini sajlani mangkwthwino Tripura hasteo phirogwi tuwi phainani bagwi lukurokno chubachu sanmani. Tubui manliya, hai de? Toi manliya, chini sir Poldangso tonani muchukjak, bobo saichung khomota kayani bagwi, ar kunu khaite kwrwi, hini sibo sidi hini bobo masa kachungo, ma sibuka rang puisa kwrwini bagwi, orono hakor thukya dai dagoi toi beyok bai, haro sono sibi ma phaikha ar kunu khaite kwrwi, tabuk se chwng nogo sopai tini se, o phaimani salo chwng Longtrai ma hapkha horo bo bai khe phainai ba. Tobong bo gari gura joto bebostha khai tong se. Chwngno sir Poldangso joto sakono oro tongpho bo chwngno ta hin sakon balance rok joto ekdom cherok rokno bujak tikhe bujio. Cherok no phele tobo ta hinkhe kokoi kwlwi rokno bujak tikhe bujikha. Balance chaku kuno tatodi hini bo sakono, gonta kainwi, mane gonta kainwi lagoino nok phai tong phidi ulo khai phlai mar garak hino bo pura bujai sugo. Bono pura aswk kaino hamjakma roi bo robai liya. Khe chini da Pohor bo onek chubakha. Oro tongwi bo chwngno call khai tongo. Daily daily sungkono. Hinkhe chini jara Kolkata rogo tongnai rok bo chwngno help khai suka, bokni help maya khai to rang simi manma bai tongya. Loge to borok nangnai. Khe chwng to buju maya Tripura ni borok. Hinkhe buju maya bokno chwngno joto kisu khai rogo chini boi rina. Hinkhe o Hamil. Hinkhe aro ta hin sanai obo da Pranjit, hinkhe aro tongo da Ripon, bokse bongni help bai se chwng aswk jora khe phaio, sopaijakha, nogo kasok paijakha, chwng sini bong bopha gam kwrwng khe sopaijakha, basa to ma sibuka. Hinkhe joto Tiprasa rok chwngno call khai sungo, rang dai rogo, bongno bo khulumjago ang, aswk khe ano help khaimani bagwi. Hinkhe tini chini Kubui Kok TV no bo chwngno, akhe poilani simi poithak jora chwngno video khaimani bagwi, borok bai sini romani bagwi, bono bo khulumjago ang. Norok to chaithokha nogo tunani. Nogo tonani to onek manliya ta. Manliya, bwkha to. Aswk jwngjal khaiwi kwchamani bisingtwi borom gwnang MLA Poldangso-ni chubachu bai se tini norok nogo sopaio. Bo dino phaikha mwnai norok? Chwng 18 tarikh o phaio. Hwnkhe tini to 20 tarikh. O tabuk nok norokni o nok nukhungo bo dino sok.